Malɛ, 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 malɛ naath, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal nyak ko̱r diaal, malɛ nɛŋ, malɛ big sis, mal ma gɔaa ci nɛr kä malɛ. Nɛrɛ nɛy diaal ti kɔn ca mal ca ŋun a kɛn ta̱a̱ kɛ mi duŋ ti di la tha̱a̱ mi ciɛ tha̱a̱ news kä kɔn ce̱tkɛ mɛ cia ŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn canɛ lɔc kä ta̱a̱ wän. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ rɛw ti nɔŋ a raar kɛn ti ca ŋa puɔth kɛn guamɛ. Tɛkɛ rɛw ti nɔŋ a raar kɛn luaŋä kɛ ɣöö bia cia. Ba raar kɛ kui̱ kä tin cia liŋ kä social media. Kɛ ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ yuat kɛ telephone guamɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba yɛ ba lar ŋäcdä kä tin cä liŋ kä social media ti. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, ɛ kɛl mi nɔŋ a raar rɛwdɛ te kɔn kɛ debate, kɔn Division 20 kä social media. Pan na jɛ cä ba raar gua̱a̱th ɛmɛ cä kɔn jiök ɣöö kɔn banɛ loc kä ta̱a̱ wän. La ɣöö canɛ bä ruac na mali. Kɛ jɔw ni, jɔw la ruac kɛ ɣä ciek ɛmɛ bä ruac kɛ jɛ mɛn täämɛ. Banɛ loc ruac kɛ jɔw news. Thiaŋɛ danɛ cä bä raar ciɛ pan kä kɔn, kɔn ɛ dee kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa kɛnɛ UK kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ ni kɔn kɛ kɛl. Ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ wä wee yi kä social media. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ tekɛ debate. Bia kä lat kä comment section gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ɣöö ram mi go̱o̱ri jɛ, nɛy tin kɔn ɛn go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö bi na ruac kɛ jɔw news. Bia ruac kɛ ŋä wanɛ mɔ, bia ŋä jiök gɔaa ni jɔw news, bi na ruac kɛ jɔw news. And then ram mi jɛ ni bi na ruac na mali kɛ jɔw mɛ ruac kɛ ŋä mɔ. Bi ruac bi ɛ lar ɣöö go̱o̱r ɣöö bi na ruac na mali. Kɔn te kɔn kɛ teamwork mi lat kɛɛl kɛ kɔn. A wanɛ mɔ bakɛ yɛ nɛn kä comment mɔ ŋuan nɛy ti kɔn a lat kɛ jɛ jɔw news. Bakɛ cu ba raar kɛ jɔw news. Kä mɔ ŋuan nɛy ti kɔn ba lar kɛn bi na ruac na mali. Bi na cu ruac kɛ jɛ. And then bi team bɛ wä nyuur ba yɛ nyɔk kɛ luc mi la thuɔ̱k kä min ca wä mat. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ ko cakɛ la lät kärɔ go̱r nɛ yɛ gɔaa wee jɛn nɔ mɔ banɛ lath ala debate in täämɛ. Banɛ lath ala debate in täämɛ bi ram mi ruac ɛn wee jɛn ni liäŋä kɛ jɔw news bɛ ruac. Amäni yɛn mamani tin kɔn gɔ̱r kɛ thoŋ naath bä. Bia gɔ̱r kɛ thoŋ naath gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ri wä nɛn ti ŋuan kɛn kɛ ni ti di̱t cikɛ complain plus ni tin kɔn in go̱r kɛ jɛ wee jɛn. Dee la dan derɛ gɔaa. An ɛ jɛn ɛ kun ɛ lɛ nhɔk na mɔ kɔn wä dɔ̱ ti bi ɛn wä mi tɛkɛ mi la̱t kɛ wanɛ mɛ bi ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r bikɛ ben thi̱n. Yɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r diaal ɛ kɔn ɛ ci ben luth nɛ imɛn lät yɛn ɛ. An nhɔk nɛ yɛ wee jɛn bakɛ lät kɛ wi̱c yun ci nɛ bi lät kɛ wi̱c a. So jɛn mi ciek kɛ wä nɔ min cä ba raar kä maktab nɔ dɔ̱ ti bi ɛn wä banɛ tekɛ debate kä comment section ɛn raan mi ŋäc jɛ wä dee tɛmɛ dee rɛ gɔ̱r. Biɛ cuɔ gɔ̱a̱r nɛ yɛ wä kɔn we need you wä ji̱n bi ruac kɛ jɔw news. Ya, mi wi̱i̱ wä rɔ ruac kɛ jɔw news bi na bɛ raar la wä Nuer dot TV cɛ bi ben kɛ analysis la wä ba analysis ni ŋɔani nɔ. Banɛ bɛ raar kɛ jɔw news bi cu liɛŋ kɛ jɔw news kɛ mi canɛ mat. Ya, so nɔmɔ jɛn kɛɛl kä ti kɔn min bä wä thi̱n kɛ nhiam. Ɛ min cia liɛŋ kä social media wä ba raar kɛ ruac in ca lat kɛ kui̱ mɛyni tin ci wiɛ kä Jubɛ kɛ thaa ti mɛn ya thiaŋ kɛ wäär kä Africa. Thaa bädäk thiaŋ kɛ wäär tëëkɛ mɛy ti ci wiɛ kä Jubɛ. Jɛn go̱o̱r wä bä ruac thi̱n kä nɔmɔ kɛl mi ci ŋä puɔth bä wä cä thaak news da̱a̱ kɛ jɛ kɔn i̱ ti ŋuan ɛ kɛn. Cɛ kä mɔc kɛ a da̱a̱ cak kɛ tin ca liŋ a kɛn. Ci community dan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ yɔ̱a̱t kä ci nɛy ti ŋuan ca go̱o̱r wä dee bä ruac. La wä jɛn puɔ̱nydɛ dee bä ruac kɛ yɛ. Kɛ liɛŋ ci liɛŋ kɛ ŋä. Ɣän kui̱ ɛmɛ mɛ latdä thi̱n ɛ ciɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ta̱a̱ mɛ latdä kɛ jɔw nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ a yo̱o̱. Ram mi kui̱cɛ biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa today wä Mary Nyandɔw. Ciɛ Nyandɔw wänɛ lɛp ni pecdɛ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ lätdɛ kä. Ca latdɛ nan tekɛ kɔn kɔn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ Division 20 ca ŋi̱i̱c nɛ kɔn. Ca kɔn ka̱m latdɛ mɛ kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛkɛ mi ci community jakä ca ka̱c nhial bi na ŋal bɛ raar. Ca kɔn ka̱m ɣöö jɛn banɛ la banɛ raar kɛ kui̱ diëëthni kɛnɛ nɛy diaal kɔn i̱ thi̱n niɛn kɛ warɛgak kɛ tin ca liŋ ɛ kɛn ko̱t ti̱ti̱ kɛ tin na̱k kɛ kɔn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ duer kä kɔ ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi ca liŋ kä dɔ̱ŋ cɛ community cɛ jakä cɛ kɛ attention cɛ wä nhial. Kä cɛ kän kä nɛy bɛ raar tin kɔn nɛy ti kɔn in ca ka̱m latdɛ mɔ. Ɛ Nuer community ciɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ party kä dan derɛ la duer kä kɔ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn cä la ni kac kä nɛy ti kɔn ca jɔw nan ca latdɛ kɛn nhɔakä ruac in lat kɛ kɛn bä. Kɛ ɣöö nɛ kɔn ka tetdɛ lɛɛ mi tɛkɛ mi ca la liɛŋkɛ ɛ math bi na yi̱ŋ bä raar. Kɛ ɣöö the more canɛ bä raar kɔn i̱ ti kä social media la kɛn min dee latdɛ kɛn la kɛn la päl. So ci bäŋ ni ŋä raar la ɣöö gaak ni ruac in ca latdɛ nɛy ti diaal kɔn ci ruac ti la ji̱ media, but ba raar kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ba raar kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ko̱ ti̱ti̱ kɛ ti la ŋuɔ̱n kɛ ni kɛ ciɛ jɛn. Ram mi te ni kä US cɛ mi te rɛy wec kä Jubɛ cɛ dee ŋa̱c kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɔn cikɛ kɔn la ji̱ kayɛ tɔ kɛ nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ nɛy ŋɔak kɛn kɛ kɛn kɔn la naŋ kɛ ti ka̱n liɛŋ agɔaa. Ɛn wanɛ mɔ mä ken yɛ wä verify mi lat kɛ kɛn derɛ ji̱ naŋ dun mi ti gööl tɛkɛ ti ŋuan ti la wä jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö la wun loc ni na jɔw ba kɛ wä nyɔk kɛ mɛ ba kɛ fix. So luɔ̱nyɛ jɔw kɛ jɔw nan cia liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ mäc ti ci wiee kä mäc wiee kɛ dhɔr Gat Macar. Ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan i̱ ca kɛ nä. A ruac ɛmɔ jɛ nan bɛ kɛ ŋäraar ɣöö bä yɛ lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ la mäc ɛ puc cikɛ wiee. Kɛ wiee kɛ kä Tiger Division kä Juba. Ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Tiger Division gua̱n te ji̱ Tiger tekɛ thi̱n kɛnɛ dhɔr gua̱n di̱i̱t na̱n ɛ lɔ̱ŋ. Cikɛ thieek kɛnɛ gua̱a̱th ɛn an ɛn ca lat. Na̱n ɛ kɛ na̱n mi di̱i̱t kä nɛy tin kɔn ɛ dua̱c kɛ mac ɛ kɛn. Kɛn ni niɛŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ ruac nan ca lat bä nɛy ti ci ruac kä social media thieek kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn ɛ däkä min te piny. Ciɛ jɛn. Thilɛ mi la kac rɛydɛ ɛ däkä min te piny. But tin kɔn ci gua̱c thi̱n ɛ ɣöö jɛn ca lar ci naath cikɛ jiɛɛn cikɛ wä dhɔr Gat Macar kä ca mac ca wä duec thi̱n thok kal i̱ go̱r kɛ ɣöö dee gua̱n diet dee ka̱m raar ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ram mi nan ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ no̱o̱ŋ kɔk kɔn nɛy ti kɔn te kä media cɛ mi ci ma thuɔ̱c cɛ no̱o̱ŋ. An nɛ nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ nä. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ nä kɛ ɣöö kɔn la kɔn a liŋ ni ji̱ dhan ɣöö gat ti kä thiec yɛn ba lar i̱ ca kɛ nä ja̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ kɛl mi dee ben kɛ na raar kɛ ruac mi gɔaa mi ba bä liŋ ɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn caap diaal ti nan. Amäni nɛy tin kɔn in thia̱k. So mäc tëë kɔn tëë wiee wiee kɛ ni kä Tiger. So ca mäc tɔ̱tɔ̱ ca kɛ duäc kä kɛ nɛy ti yua̱ŋ kɔaani kɛ gaat Buɔɔr ti ca gaat Barkadhal duäc mac ɛ kɛn. Report ɛmɔ jɛn i̱ ca lat ɛnɛ kɔn kä go̱o̱rɛ ɣöö bä bɛ raar kɛ jɛ kä ca ka̱m ɛ ca ŋä jiɔw ɛ lär i̱ do̱r lär inɔ. Lar ni yɛ lär yɛn i̱ tin ti diaal kɔn i̱ ci liɛŋ kä kɔ ɛn ɣöö jɛn cakɔ jɛ lar ɣöö ci naath cikɛ jiɛɛn kä cikɛ ben cikɛ wä dhɔr Gat Macar kän kɛ wä dhɔr Gat Macar. Gat Macar kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn te kä thiec malkɛ. Nɛ kɔn malkɛ. But den nɛmɛ ɛ plan kɛl kä tin kɔn in go̱r kɛ ɣöö ca Gat Macar ca bi lo̱ny ɛ go̱r tuɔ̱k. Kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Buɔɔr tin lo̱kɛ jɛ kɛn ko dhɔr mi cɔal kɛ Jinub Sudan da̱k Buɔɔr. Ɛ go̱r tuɔ̱k ɛmɛ tekɛ yɔ̱ŋ kɔn di cu ben cua ji̱ Tiger bä yɔ̱a̱n mac kɛn go̱r kɛn ɣöö bikɛ nyieny bat ɛ kamdiɛn kärɔ̱diɛn yɛn nɛy ti kɔn in cia liŋ in ca näth rɛydiɛn gat Nuäärä mi ca näk. So ka kɛn gaat ja̱a̱n kärɔ̱diɛn ti kɔn in ca rɔ̱diɛn näk ɛ case diɛn. Dhɔran malɛ kä gua̱ndan malɛ thilɛ mi ci tuɔɔk rɛy kal gua̱ndi̱t ala ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö ti̱ti̱ gua̱n ɣöö banɛ kɛ la la̱thnɛ gua̱thnikiɛn la̱thnɛ kɛ gua̱thnikiɛn mi ci liɛŋ kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Banɛ bɛ luɔc gua̱a̱dɛ. Banɛ luɔc gua̱a̱dɛ kɛ yiey kɔn cɛ kɛ käp kɛ ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in ci tuɔɔk. So jɛn kɛ kɛn kɔn ci tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca latdä kɛn. Ca latdä kɛn ɣöö kɛn cikɛ mac duäc but ca jɛ duäc ɛ kɛn gua̱a̱th ɛnan ca lat. Ɛn mɛ cɔal kɛ Tiger Division kɛn ɛ dhɔr gua̱ndi̱t nan nɛ kɛ nan mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. For example kɛn ɛ i̱ ti kɔn ɛ te kä East Africa kä Nairobi. Cɛ rɛ kɛ jiɛɛndu rɛy ɣelɛ ni tin dɛ piny cieŋ, especially dhɔr ëëdan ɛ ciaŋä. Cɛ rɛ kɛ jiɛɛn ɛn kä Rongai wädu dhɔr mi cɔal kɛ town Nairobi. Nan kɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Nan kɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. So thilɛ mi ci dee tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö na bat ɛ go̱r tuɔɔk. Ɛ go̱r tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca lar ɛ wut in di̱t i̱ ba lony. Nɔmɔ lo̱k ɛ lɔc Buɔɔr kɛ lo̱k mi jiääk ɛ go̱r tuɔɔk. Ɛ go̱r tuɔɔk ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba tuk ba tuɔɔk. Kuanɛ guiy ni jɛ. Kuanɛ guiy ni mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. So yiëëkun diaal kä bä piny yɛn nɛy diaal kɔn ci yɔt, especially nɛy ti di̱t ci yɔt mi nan. Tin jiö yɛn nɛy ɣöö bia raar kä bia tëë na. So gua̱ndi̱t malɛ, amäni gaat kɔn dee kɔ̱kiɛn kɔn wi̱i̱n kä galam ni duɔ̱ɔ̱p, kɛ gatdan ni Puɔt Ka̱ny Col kɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn diaal, tin te kɛɛl kɛ kä malkɛ. Ka kä thiec jɛn kɛn diaal malkɛ. Thilɛ nɛy ti ci ni cop gua̱a̱rdiɛn, ala gua̱a̱rdiɛn wan kɛ jɛ ɣöö dɛr kɛ jɛ jɛn kumɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö jɛn mi wee tɛmɛ wä tuɔɔk kä kɛ tɛmɛ bikɛ thiec. Kɛ ɣöö nɛy ti ti mëëdan la kɛ te dɛrdiɛn a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca lar ɛ kɛn bä ɣöö security diɛn ɛ duundiɛn. But ci ji̱ nyäk kɛ jɛ dee kään ca yɛ la̱t dee la̱t. Ɛ ni ɣöö bia cuɔ̱ŋ a yɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th bɛ cop thi̱n ɛmɛn go̱r kɛ kɛn ɛ dee la̱t ɛ kɛn ɔ. Ɛ ley a yɛ ɣöö bi nöörɛ yɛ, bi nöörɛ, bi nöörɛ. A thuɔ̱ɔ̱k kɛn ɛmɛ bä yi nöörɛ. Li̱m ni wanɛ mɔ mäth. So jɛn nan ɛ go̱r ɛ nɔmɔ ɣöö bä la̱r kɔn kɛ kui̱ jɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Riɛtdä mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ la̱r ɛ kɔn ɛ duŋ news. Ɛ ŋuɔ̱t ka̱n ɛ wä kä duŋ news ɛ duŋ dëëcni. Ala nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ SSPDF tin kɔn ɛ te rɛy dhɔaar kä Northern Jonglei. Ɛn ɣöö jɛn mëë ca lar yɛ pan ɣöö cikɛ jiɛɛn a puc a wa ca kä wä nɛn dhɔr mi cɔal kɛ Mɔgo. Ci kɛn dhɔr ran kä Ayod ca dhaŋ rɛy kɛn. Cikɛ wä kɛ rɛy dhɔaar kä ma Ayod kɛnɛ ŋa̱t kä kɛnɛ Pangak. So jɛn a wa cikɛ luay kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdiɛn a bäär amɔ. An ci nɛ kɔn a ŋa̱c. Ca ŋa̱c nɛ kɔn kä Ayod kä ca ŋa̱c nɛ kɔn tin kɔn a te kä PG. Mëë ca kɛn nɛ la ɣöö jälkɛ thilɛ ram mi gɔaa kɛ kɛn. Kä ci kɛn a go̱r bä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ji̱ a i̱ ɣöö te gua̱a̱m ba kä yɔ̱a̱n mac kɛn ca guiy te kɛ dunia mi jälkɛ kɛ. Mun ni ɣöö jɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan kɛn wa cikɛ wä kä cikɛ wä pass kɛ duɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Mogo. Ɛ kɛl ɛn amɔ mi gör ɣöö ba lar kɔn yɛn nɛy tin kɔn tin la li̱ŋ kä Nuer.tv. Kä guɔ̱r ni jɛ banɛ follow banɛ lat ɛn ɣöö kɛn mi wä ni kɛn kä Bentiu ŋot ɛ still bɛ jɔɔy. Mi wä ni kɛn kä rɛy dhɔaaran a wa luɛn nɛ kiɛn te kä PG ŋot ɛ still bɛ jɔɔy. So ruac mɔ jɛn an luɔ̱c jɔw thi̱n kɛ kui̱ ruac yɛ dan ɛ ca lat kɛ kui̱ dee ni tɛ ci jiɛn dhɔr mi cual kɛ i̱ Walgak Payam, mi la duŋ Akobo County kɛnɛ nɛy tin kɔn jɛ kä Waat Payam mi la duŋ Uror County, duŋ Nyirol County, sorry. Plus nɛy tin kɔn ci jiɛn kä Uror County kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kɛl ɛn ɛmɔ rɛw dɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ di bet dɛ min gör a ba lar kɔn ce̱tkɛ min ca lar yɛ min an yɛ naath ɛ ɣöö kɔn cakɛ lät kɛ wi̱c ci nɛy lät baŋ. Nuer.tv mëë dan lɛp kɛ jɛ la ɣöö duun an kɔn ca an tämɛ ci kumɛ dan ɛ nyɔk kɛ mi ŋi̱i̱c jɛ cɛ naŋ a la ɣöö jɛn bakɛ lät kɛ wi̱c wun yɛn ca. Kä ma la yɛn an nɛ la nɛ yio̱o̱ni thok Nuäärä mɔ kui̱dun yɛn itin di diaal tin kɔn kä raan thok dɔ̱diɛn kä nɛ liŋ ca ŋa̱c ɣöö do̱r cɛ liŋ. Mun ni ɣöö canɛ car mi gɔaa car ɣöö canɛ thokdan canɛ moc kɛ gua̱a̱mɛ banɛ rɔ liŋ thi̱n kɛ jɛ a car mi gɔaa lɔ̱ŋ kä nɛ diaal kɔn ti la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca kɔn jiök ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ canɛ car mi gɔaa canɛ car mi canɛ ku car aŋa. Banɛ tekɛ nɛy ti ba rɔ rialikä ti bi ruacni kɛn kɛ jɛn thokdan. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö bi do̱r bɛ liɛŋ kɛ ɣöö nɛy tin diɛn ni kɛn tin kɔn ɛn bɛc lɔcdiɛn kɛ min canɛ wä thi̱n kɛ nɛy ti di̱t kä kɛn cikɛ li̱ŋ kɛ thuk ti gööl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na thilɛ mi ba mɛ ilat dee team Nuer.tv without your knowledge. Yɛn nɛy tin kɔn ciɛ thilɛ ca̱run thi̱n. Thilɛ jɛ. Ba raar kɛ ɣöö jɛn banɛ jɛ debate. Mi yɛn a bä ruac kɛ Jɔw News. Bä ruac kɛ Jɔw News. Mi yɛn a bä ruac na mali kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋamɛ. Bia gɔ̱a̱rä kä comment section. An share jɛ. Kɛ run ciaŋ a bɛ ben ma wa wä continue kɛ min cä car. Ŋän mi nhɔk Jɔw News la thiakä kɛ ŋä lɔ. A la ruac. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö dee ruac dee tekɛ ŋa̱t kä ba ruac mi di̱i̱t la nyan ŋä. Ciɛ jɛn. La nyan ŋä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee lat kɛ ŋa̱t kä cä rɔɔdä ŋi̱eec kɛ jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ɛn raan la tɛkɛ talent dɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ la thia̱k ni Jɔw News kä ŋä kɛ ɣöö bäkɛ cu lat kɛ pɛth kɛn tin diaal i̱ cuɔp kɛ wä la do̱rä kɛ kä kɛ gua̱a̱m luŋ tiɛt bikɛ cu ŋa̱l thuɔ̱k. Ŋiɛn di giɛɛni tin kɔn in ca lat dee news kɛ ɣöö news kɛn di giɛɛni kɛ tin kɔn in dee na ruac thi̱n. La wɛɛk kä 35 minute, but ni 35 minute cä jɛ cop ɛ tämɛ. Maybe mi ci ni nyin kä cikɛ ŋuan bäkɛ lat kɛ 5 minute kɛn ti cuɔp kɛ wäl la do̱rä kɛ kä gua̱a̱m ɔ, lakin la luɔ̱ŋä kɛ ta̱a̱ nan ruac kɛ ŋä. Kä yɛ a yɛn i̱ cia li̱ŋ, mi cia li̱ŋ bi di̱t ni kui̱dun. But mi wä yɛn wä jɔk, okay, you continue kɛ Jɔw News. Ba gɔaa kɛ ŋä wanɛ mɔ ciaŋ pɛ ba ba ci lɔcdä cɛ tɛɛ. But mi yɛn bä ruac ni ŋän kɛ jɛn Jɔw mɛ ruac kɛ ŋä mɛ bia gɔ̱r. Kɛ yɛn mama ni bä riwdun diaal ya gɔ̱r kɛ thok naath, ŋä yɛn thok naath bia lat kä comment section wä Mary Nyandɔ, we need you wä ji̱n bi use ni Jɔw mɛni. Kä rɛw ti̱ti̱ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ci gɔaa bä raar thiaŋ, and I respect those people. Nɛy tin kɔn ca ŋä guɔ̱rä kɛn ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö raan gɔaa ni wä guɛy kɛ ji̱ lɛr kä mi lätdi. Yɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ni ɛn pan nɛy dan ɛ cɛ ni ɣöö cä kɛ lat cä nɛy ti ŋuan wä jɛ ca ŋä inbox ɛ kɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ wäl dhieec kä kɛn diaal kɛ gaan maar ti diɛn ɛ kɛn kä ŋä. So ci kɛn ɛ jiök ɣöö kɔn go̱o̱r nɛ yɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö ji̱n dir continue kɛ Jɔw News gɔaa ɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛn bɛ ɛ practice kä gaat tin kɔn ɛ cual kɛ gaat Nuäri kɛ ciɛ Nyandɔm ɛ bi continue kɛ jɛn page ɛmɛ kä ruaadɛ. Mi wee wä tuɔɔk run ɛ ɣöö jɛn ba raar ɛ ɣöö jɛn ɛ banɛ lɛp kɛ ŋa̱t kä dan kä banɛ nhɔk. Ciɛ mɛn ci wi̱c ci dhɔran ɛ nhɔk ɣöö banɛ ruac kɛ jɛn Jɔw ɛmɛ. Bɛ tuɔɔk run ɛ ɣöö banɛ tekɛ channel kä ciɛ Nyandɔm kä ruaadɛ. Kä tekɛ gat mi dee ciaŋ ɛn ɛ tekɛ ŋa̱t ɛ rɛɛ dɔp kam ɛ lɛr. Ca ŋä jiɔ ɛ learning kä jɛn puɔ̱nydɛ practice kä gaat diaal kɔn ɛ guɛc kɛ ji̱ kɛn. A kɛl mi gɔaa ɣöö ku continue kɛ Jɔw News. A tha̱a̱ŋ nath ɛ ɣɛy Jɔw News tɛkɛ nɛy ti ŋuan ca yɛ liŋ ɛ kɛn. So kɛ nɛy ti tɔ̱ mɛ cikɛ bä raar thiaŋ ca lɛl ɛ kɛn la debate. Amäni ŋän bä ca go̱r ɛ ɣöö banɛ raar kɛ page kɛ bia ruac thi̱n. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ kɛ ŋä raar yɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th news. Bi la ɣöö lɔcdun a bä piny yɛn nɛy diaal kɔn ɛ ciɛ Jɔw nan ni ci ben nhial cia liŋ. Ɣöö ca mac dee duec dhɔr Gat Macar ya Gat Macar dee ka̱m raar nɔ ciɛ jɛn. Gat Macar kanɛ dee ka̱m raar. But dee go̱o̱r tuɔ̱k kä gaat ja̱a̱ni kɛ gaat ja̱a̱ni buɔɔr ti ca gaat ja̱a̱ni Barkadhal ca kɛ wä duac mac ɛ kɛn kä min cual kɛ ŋa̱t kä Tiger Division. Ca kɛ duac mac ɛ kɛn a rɛn kä rɔɔdiɛn. Kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn but dee go̱o̱r tuɔ̱k kä kɔn kɔn ɛ dee naath ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö go̱o̱r tuɔ̱k, yes. Naŋ ni jɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa go̱o̱r tuɔ̱k. Kä cäŋ kuɔk ɛ nyieny bä kɛn ja̱a̱ŋ bi Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ kɔl. Thilɛ mɛ mat ko̱riɛn kɛ luɔ̱ny Riɛk Macar kä thilɛ mɛ mat ko̱riɛn kɛ Nuer community. Kɔn ɛ dee nak kɛ kɛn kɛ run kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wa cap kä kɛn ɛmɔ ŋot is still banɛ kɛ mɔc kɛ dhau ya. Banɛ rɔɔdan jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ, banɛ wä. Banɛ kɛ gueny ba mɛ tɔɔdɛ mɛ lɛ ɣɔn kä rɔɔdiɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn kɔn a bek kɛ ŋa̱ raar ala ɣöö jɛn ɛ short video. Kɛ kui̱ kä ɣöö ba yɛ ba lar lär. Kɛ tɔn ɛ tämɛ ci comment kun ci ku thuŋ bɛ rɛy tha̱a̱ŋ nath kɛ ni you can talk normally. So tha̱a̱ŋ nath ram mi ciek kɛ Simon ɛ jɛn i̱, yes, only jɔw news. Good. Simon cɛ lar ɣöö jɔw news gua̱a̱kɛ. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö lɛlɛ jɛ mäth mi tɛk kɛ ram mi dee bɛ rɛy mi tɛk mi dee rɛ ba lar ba cu nɔ rɛy. Lɛlɛ jɛ mäth yɛn ɛ diaal kɔn te raan kɛ gɔ̱a̱r kɛ aŋgo cäŋ a thoŋ na ba gɔ̱a̱r ba jɔwdu ba liŋ. An ba yɛ gɔ̱a̱r piny. And then ba announce team Nuer.tv. Ba kɛ ba raar ɣöö ba kɔ lar ɣöö yɛn ɛ ti̱ti̱ ca yɛ tiɛm ɛ nɛy ti. Ya ba wä lar ɣöö nɛy ti̱ti̱ ca yɛ tiɛm ɛ nɛy ti. Lɔni ɣöö mi wä ŋuan ɛ nɛy ti kɔn wa jɔw news. An bi lɔcdä cu tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ya. All right, okay. Aha, ram kɛl gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ gal i̱ gɔaa kɛ jɔw ga gaat ti tiɛni, then kɛ nɛy ti dit, aha. Both. Hey, moc rɔ kɛ kui̱ kɛl. Gal lɛw moc rɔ kɛ kui̱ kɛl. So moc rɔ kɛ kui̱ kɛl kɛ ɣöö jɛn ɛ debate ɛn ɛmɛ. So mi wecɛ wä lar i̱ both gɔw kä kɛ ji̱ kɛn diaal ɛ ji̱n nɔmɔ. Tɛkɛ ram mi cikɛ gɔw kɛ jɛ both, ah? Tɛkɛ ram mi cikɛ gɔw kɛ jɛ both. Tɛkɛ ram mi jɛn i̱ cɛ li̱ŋ kɛ jɔw news. So ji̱n li̱ŋä kɛ kɛn diaal kɛɛl gɔaa kɛ ji̱ ciɛ jɛn. So go̱r kɔn i̱ ŋa̱t kä moc rɔ kɛ kɛl. Choose one. Lar i̱ ɣöö ŋa̱t diɛn mɛ banɛ choose banɛ ruac thi̱n kɔn i̱ yɔ ba bɛ raar kɛ news te kɔn kɛ news ba den. Kɛ thiaŋ kä yɛ. Oh, so, aha. A wa mɛ wä ta̱a̱ mɛ ruac kɛ ŋä mɛ tämɛ, okay. You like jɔwä mɛ ruac kɛ ŋä mɛ tämɛ. Ram kɛ lɔn a jɛn a bä na talk normally. Yep. Okay, I'm waiting. Go̱r nɔ bä yɛ nɛn. Bä yɛ nɛn yɛn nɛy diaal kɔn bia nɛ mɛ bia debate kɛ wee dundun. So jɛn ma wä yɛn a wä lar a wä nyan ɔ go̱r nɛ bi talk normally. Ba pek dun ŋa yɛn nɛy di kɔn go̱r wä bi na ruac normally. Ka nɛy di kɔn go̱r kɔ bi na ruac kɛ jɔw news kɔ news bikɛ ben ci wä cikɛ bɛ ben ba tɛk gua̱diɛn. Kɛ jɛn wä kiri mɛ tämɛ te kɔn gua̱ mɛ. Gua̱ wä bia min choose yɛn a bia choose. But tomorrow mi wä cop gua̱ mɛ a thin wä bi channel cop gua̱ mɛ a thin mɛ a go̱r kɔ ba naŋ thin a kɛn jikɛ. Wow, thank you so much, brother Kɔŋ. A jɛn go̱r ni jɔw news, Kɔŋ Biɛl, thank you. Aha, Kɔŋ Biɛl a jɛn go̱r ni jɔw news. Yep, yep, aha, ɣöth a jɛn go̱r ni jɔw news. Aha. Ji̱n da mal yɛ wä yɛn a kuɛ yɔ, a lar yɛn i̱ gɔaa ba pam ni thok da ba lar hallelujah. Ciɛ jɛn ni. Okay. So many people here. Jɛn ni, we need, aha, the boys news. Aha, thank you. Ram kɛl mi ciek a damana ni dak car. Aha, dak car go̱r ni ŋa̱t kä ba. Thank you. Thank you. Thank you, dear brother. Biba, nyiman. Aha, man mi gɔaa lɔŋ nyaram ran. Thank you so much, dear brother. Biba, biba to you too. Thank you so much. Aha, and go̱r ŋa̱t kä duba. Yeah. Nice work. Thank you, Martha. Ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth. Thank you. Thank you, guys. Yeah. Yeah, brother Galuak Dup. Aha, aha. Go̱rɛ ŋa̱t kä dunia diaal. Nɛ mɛ ciɛ duɔnɛ ŋa̱n kä rɔɔdɛ normally. Aha. Okay. Okay. Damanda ni wanyɛ jɛ ni normally. Aha. Yeah. Okay, okay. All right. Wine jɛn a gɔaa gɔaa den a rɔy kɛ ŋa̱t kɔn iti ŋuan kɛn liŋ kä kɛ ŋa̱t kä. Sister Nyadak yɛ mama Nyadak, ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä ni normally, wow. Aha, normally. Yɛn ji̱ news mɛ biaŋ ŋä jakä biaŋ ŋä ba kɔn jo̱o̱yɛ normally mɛ. Ŋän ŋä raan dun jɔk. Cuarɛ kɔn jakä ba kɔn jo̱o̱yɛ normally ya jama bia raar yɛn. Normally, dama nani Kim, ɛ jɛn i̱ normally. All right, okay, Kim. Aha. Ram mi cɔal kɛ da champion. Ɛ jɛn i̱ normally. Okay. Hello. Hello again. Ha, Rebecca Ker. Rebecca jɛn ɛ normally too. Aha, yɛn cuarɛ na jakä bia lɛl normally ni bia raar yɛn canɛ tekɛ debate ya jama. Cuarɛ kɔn jakä ba kɔn jo̱o̱y. Aha, wa normally. Wow. Wow, okay. Yes, aha, nyuɔn, nyuɔn, ram kɛl kä kɔn. Kɔn nɛy tin jɛn banɛ ruac kɛ jɔw Nyuɔn. Thank you Nyuɔn. Thank you. I like that. Division 20 Biba, yes. Ci ner kɛ malɛ bä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duɔ ruac, duɔ ruac. Duɔ ruac go̱o̱r nɛy ŋa̱t kä du. Yeah, so lar nɛy lär normally or jɔw news biakɛ. Yeah. Cuarɛ wec cä yɛ kuɛn tɛn kuɛn yɛ ŋa̱c yɛ pek dun yɛn diaal, lakin ŋot is still team piny bɛ ja guiy. Bakɔ yɛ luɔy result baden. Yɔ mɛ wä ŋuan ni ji̱ normally bi na ruac normally kɛ news later. So mɛ wä ŋuan ni nɛy ti kɔn kɛn ni jɔw news bia nɛn ni mɛ bä maar kɔn kɛ jɔw news, alright. Kɔn kuɛn ni dun ni täämɛ. Cuarɛ jɛ guic baŋ nɔ. Yɛn nɛy titit ɛ wanɛ mɛ ro̱ŋ yɛn kɛ wä jɛn derɛ decision derɛ mɛ kɔ, okay. So cuarɛ rɔ̱dun but. Continue. Yeah, thank you so much, brother Bol Juak. Wow, thank you. I like that. Aha. Dama dani ga dore jɛn go̱o̱rɛ ni news. Thank you. Jɔw news, aha. A yɛn a kɔn ya juja mama ni kɛnɛ. Ŋän ba lɛp dɛ cɛŋ a ca ba lɔ ŋän ram a wany wany. Ni wän mi ci jɔw mi ci ni wä warɛ liɔm a puc la tɛk a ti ŋuan la tɛthin. Ŋa̱c jɛn i̱ gɔaa ni ɛn gua̱a̱th ta̱thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni mɛ cɛ wä luny raar. La wa̱a̱ rɔɔdä dɔl ŋän kärɔadä ciɛ jɛn. Mɛ cɛ wä nyuur wayɛ nyɔɔl li̱eŋ kɛ wä la wayɛ li̱eŋ mɛ tɛkɛ mistake mɛ cɛ la dee luny jɔw. La wayɛ li̱eŋ mɛ cɛ wä li̱eŋ la wayɛ jiɛp a nɛy ti kɔn la kuɔ complain tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä lɛpdɛ la pɛth ni wan ba ta̱a̱ kɛ lɛm a wany wany. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ciek kɛ thiaŋ. Ɛn tämɛ ŋuɔt yɛn ti yɛn kä 2026 right now, but ŋän ŋuɔt kä 2025. Ŋän cia ŋa̱c kɛ news ti thiaŋ. Wee cɛ jiök ɣöö thiaŋ ɛ 2025. Kä ŋuɔt kä yɛn tin cia ku com kä 2026. So la dan mɛn a bä ma sometime tämɛ mani cuɔ̱ŋ. Okay. News, news. Gat wee tämɛ ci gɔr jɛ good news. Ba kɔ ŋa̱c di ɣöö nɔnɔ. Okay, thank you so much. Ɛ jɛn a go̱o̱rä ni news, news. Ley ɣa̱c ɣöö jɛn thilɛ mi ɣa̱c ley ŋa̱t kä. A jɛn thilɛ mi cualɛ normally. Okay. Ley ɣa̱c ɣöö jɛn thilɛ mi ɣa̱c ley ŋa̱t kä ley ɣa̱c ɣöö. Thank you. I like that. That's what I want to hear. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö ram bi juiŋä jɔ nyandɛ ɣöö. So continue kɛ jɔ news, kɛ jɔ news la luäŋä. La ŋa̱ la kä ma̱a̱t kɛn diaal kɛn bi wä lakin mi wä mama ni kɔn wä juɔc. What can we do then? Banɛ wä kɛ jɔw ŋa̱t ni. Lanɛ jɛ debate, lanɛ debate. Jɔw news. Hey, no, thilɛ mi cɔal i̱ boss normally. Mary, thilɛ mi cɔal i̱ boss normally. Ba kulɛ lɛl i̱ di cärɛ mi ba kä guɛl. Bɛ la te cäŋ mɔ bia yua puɔ̱dɛ, right? Yɛn i̱ dee kɔn lo̱k yɛn jɔw news bia yua puɔ̱dɛ. No. Mɔ in rɔ̱dan kɛ kɛɛl mɔ banɛ choose kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ mi wɛ cop gua̱a̱th mi a thin one day. Ko̱ tëë gua̱a̱th mi a banɛ cop thin ɔ kɔn nuɔ̱ri. Mɔ kɔn cop ɛ gua̱a̱th ɛmɔ banɛ cop thin. Ca ŋa bɛ bɛl ciɛ jɛn. Ko̱ bɛ cu tekɛ nɛy ti ŋuan bi lät bɛ tekɛ jɔw wä nan bia go̱r kɛ jɔw wä nan dɔ̱ŋ bia go̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ba kɔn diaal cu jakɔ ba kɔn no̱o̱ŋ gua̱a̱th kɛɛl ciɛ jɛn. Yeah, thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Aha. Brother Jim a jɛn news. Kɛn young people diaal a kɛn news. Aha. Nyadola kɛn. A jɛn normally. Okay, thank you. All right. Hi, hi sister. Peace malɛ. Man mi gɔaa lɔ malɛ diɛɛr. Man mi di̱i̱t ci nɛr kɛ malɛ normally. Yɛn nɛy diaal kɔn mani yɛn team wä gɔ̱a̱rä kä piny a la wä ruac mɛ ta̱a̱ thi̱n a bä tämɛ cä confuse. Mɛ nan ta̱a̱ kuakä guɔ̱r bat tämɛ cä rɔ ci wi̱cä lɛl gɔ̱a̱rä kä piny a gɔaa yɔ banɛ kä wä lɛl. Yeah. Normal is good. Aha. Juba Mark. Juba Mark, jɛn i̱ normal is good than ŋa̱t kä. Oh, okay. Thank you, thank you, Juba Mark. Thank you, okay. That's your choice. News, yeah, aha. David, jɛn i̱ news. Talk normally. Aha. Wa? Tuma tot ma car teny. Jɛn i̱ normally. Okay, hello. Hello, hello, hello. Brother guy malɛ. Malɛ galɔ. Malɛ di. Yep. Hello. Hello. Ya, nyama lual ni nyɛ kööt malɛ. Malɛ di lɔ, malɛ. Malɛ di ci ner kɛ malɛ mɔ gɔaa lɔ. Good to see you. Brother Galwa Division 20, Biba, Biba, Biba to you, dear brother. Malɛ. Ɛ ji̱n di, huh? Good news update, huh? Okay. Thank you. Thank you, but go̱o̱rä ŋa̱t kädu. Ɛ ji̱n bi na tok Namali, ha? Namali, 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 ya jama, Namali, ha? Okay. Rus. Okay. The way you talk. Okay. Namali, nɛ ti kɛ ji̱ Namali, brother Tut Song. Däman nyal malɛ, malɛ. Te na kɛ debate mi di̱i̱t mi go̱r kɛ Jɔw News kɛnɛ Jɔw Namal. Ala wä ba ŋuani nööŋ ce̱tkɛ mi la kual analysis lat. So go̱r kɔn ŋa̱t kä te na kɛ debate. Ci nɛr kɛ malɛ Gatkuɔŋ Gua̱a̱r, malɛ dear brother, malɛ big bro. Good to see you. Can Jiak. Yeah, Can Jiak, a ji̱n a good one. All right. Which one is good, my dear? Te kɔn kä ŋa̱t kä. Tɛmɛ ku kɔn a discuss. Which one is good? Yeah, brother Chot Taiman. Yeah, yeah, yeah. Bia nhial, bia nhial. Mi wa kɔn a ji̱ mama ni kɔn a raan a ci ji̱ Mary Yang Dɔw tomorrow, Mary Yang Dɔw, we need to go ji̱n bi ruac kɛ Jɔw News. No. Cuarɛ ŋa jiɔn ɔ. Cɛ bä länä jɛ kä bia banä ŋa raar bä bä ruac ɛ määth. Ban a bɛ jiö tämɛ ci nɛmɛ te nɛnɛ, ci nɛmɛ te nɛnɛ, ci nɛmɛ te nɛnɛ, ci nɛmɛ te nɛnɛ. Ɛ jɛn. Wow, thank you so much. Thank you so much. Waŋ TV. Wow. Thank you so much. Kɛn a go̱o̱r kɛn a Jɔw News. Ah, duɔr why? Oh, look at you now. Why? Normal? Why? Ŋu go̱o̱r ni wä bi se kusi jɛ ni wä bi na tɔk normally. Why? Ci ala wä Jɔw News ci a liŋi. Yeah, thank you so much, brother Kum. Kum Biel, thank you so much. Thank you. A jɛn ni go̱o̱r ni liŋ dɛ na mɔ. Jɛn ni go̱o̱r ni liŋ dɛ. Yeah, jɛn ni go̱o̱r ni liŋ dɛ na mɔ. Yeah, brother Jale, jɛn. Oh, Tut Thong, thank you so much, Gatkuɔŋ. Thank you, big bro. A jɛn ni Jɔw News. Aha. Jɔw News bä kä Damari Jal. Wow, thank you, brother Jal. Oh, sister Nyadak Dɛŋ, a jɛn ni sister, a jɛn ni new sister. Thank you so much. Yeah, kä ŋa̱n bä mi ci la lan wa, I'm looking very beautiful. Thank you so much. Mi ŋära mi beautiful. Thank you, Garma. Thank you, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bere bɛ lat kui̱du, brother guy. Bɛ lat kui̱du, ha? Cɛ lɔcdɛ tɛth wee ci ŋä jiök ŋän beautiful wala ba nɔɔk yɛ kɛ nyam mi ca wi̱cɛ yɔt. So I'm so beautiful, right? Okay, thank you so much. Jɛn a go̱r kɛ liɛŋ dɛ namɔ. Mi a i̱ jiök ji̱ nak lila da wi̱i̱ buni, da budi ni wi̱i̱ kä. So thank you, dear. A kɛl mi ci contribute kɛ jɛ ba. La wän tɛmɛ mi ŋän beautiful, thank you. Yeah, kɛl kä tin gɔw. Yep, Makere ji̱n excellent. Okay, which one? Go̱o̱rä ni jɔwdu. Good job. Thank you, Mary. Thank you. Te kɔn kä debate, cɛ yɛ moc kɛ 15 minute. Bä rɔ gara. 15 minute. All right. 15 minute left. Te kɔn kä ŋa̱t kä. Bä rɔ dä gara. Yɛn ɛ ti̱ti̱ mi wä ben lɛ wä jɛn wiaa kui̱ kɛl mi wä tɛn ɛ te wa tiam. Cuarɛ jɛ lar kä Nuer community kä nɛ duɔl. Kä cuarɛ ŋa jiöör wun ɛ mëë nan ŋuan ni te jɔr. Ciɛ jɛn. So yɛn ɛ tiri ro̱ŋ yɛn wä tɛmɛ dee yɛn ɛ lat. Ŋuan yɛn ɛ lɔŋ kɛ yɛn ɛ ti ŋuan. Kɛ ɣöö mi nan ɛ tuɔk kɔn ɛ tɔ kɔn ɛ kɛ 200, two something. Ɛ täämɛ te ruac thok dan ɛ 146 ni ti ŋuan. So kɔn ro̱ŋ kɔn kɛ ɣöö dee nɛ duɔr mat. Yeah, thank you. So cia bi hear from me without mi kän yɛn a lat, gɔ̱a̱rä jɛ bä. Because, yeah, thank you so much. Buɔ̱ny Lual, thank you. I̱ jɛn i̱ gal i̱ news. Thank you. News mama, how you? Thank you so much. Thank you, dear. Thank you. Oh, wow. Thank you. Aha, thank you. I know, Garma. We are so strong. Kɛ kɔn ɛ ti very strong. We are best, kɛ kɔn ɛ ti very strong. I'm so proud of us. Kɔn Division 20, kɛ kɔn ɛ ti very strong. Thank you, dear. Wow, Juba. Dämanda ni Tut Kɔŋ. Tut Kɔŋ. Tut Kuɔny, Tut Kuny. I̱ jɛn i̱ from Juba, jɛn i̱ news from Juba. Okay, people of Juba, thank you. Yeah, ci lɔcdɛ tɛth, jɛn i̱ news, please. Mama ni, kuɛ jɛn tɛ bia, mama ni, ay, mama ni wo. Mama ni. Only news. Uh-huh. Thank you so much. Thank you, Ioannis. Thank you. Thank you. Wow, okay. Nyawalwal Pala Jenny News. Oh, thank you, big sis. Thank you. Good to hear that. Wow, good. Cia brother Gatluak, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mary Jenny Boss News and Numbers. Oh, boss one. Bi rɔ moc kɛl mam, moc rɔ kɛ kɛl. Ŋot de still bi nɛ ya ŋa̱t kä du. Kunɛ ya respect. Baba Nuɛr malɛ. Mäni ji̱n bɛ gɔ̱r duundu. Baba Nuɛr malɛ. Ma ji̱n ɛ ŋän mi kualɛ go̱r go̱r ni ɣöö kɛ ti diaal kɔn dee wä lat kɛ jɔw analysis. Ji̱n bikɛ wä lat kɛ ji̱ la luäŋ ji̱ lat yɛn la jɔl rɔ ni tuar. A jɛn ji̱n gua̱ndiɛn pa̱ny. Ala ruacdan ba lat ba moc ŋa̱t kä la jiɛ yɛ cɛ yɛ luäŋ kɛ lätni ciɛ jɛn. But kuaŋä puɔth ɛ community wa lo bi ruac. Ji̱ Baba Nuɛr malɛ cu go̱r ni tik du la wee la lɛl ni ŋa̱t kä. Bi ŋä lar bi gɔ̱a̱r bi ɛ lar ba wee go̱r ni ŋu. Ya mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, li̱em mal mi di̱i̱t, malɛ ci nɛr kä, malɛ Peter, malɛ dear brother, malɛ wut Nuäärä mi thil tuk duëël. Nuäärä, Nuäär mi cärä kɛ Mary Yaŋ Dɔw. Malɛ ci nɛr kä, malɛ dear brother, malɛ, malɛ. Yeah, news please, okay, Luca. Thank you. Hi. Aha. Oh, 7 minutes left. Kɛn a dɔgɔ digi ɛn a bärɔw. News, aha. Okay, sister Nyakoro, Jenny New, thank you so much, sister. Thank you so much, mommy. Thank you, thank you, thank you. Damanda ni Kuoth Nhial. Thank you so much, dear. Thank you. Yeah. Thank you, Peter. Thank you. Thank you, wun Nuäri. Thank you. Yeah. Ŋän dɛ ni dämɛ. Nɛy diaal kɛn ni news, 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 news. Ha. Later. Bia wä nɛn jɛ ko. Thilɛ mi cɔal a nɔn mɛn mi ba lɛl, mi ba lɛl ba bia nɛn mi ba naŋ lɛ. Yɔk thiaŋ. Kä yɛ kɛ thaa mi ciɛ kɛ thaa di, thaa 5. Thaa 5 ala min cɔal kɛ East Africa local time. Yap. Jɛn mi ben kɛ kɔrar ba den kɛ news kɔn. All right. News, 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 news. Excellent. Okay, thank you. Good job, Nyanuar. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Thank you, Sister Nyakura. I understand. Yes. Yeah, Nyama Luale Jeneke news too. Okay, thank you. All right. 5 minutes left. Ha, candɔ kɛ digɛn an 5. Guys, candɔ digɛn an 5. Yeah, thank you so much. Jany Kan. Jany Kan malɛ. Nanoga, thank you, dear. All right. Thank you, Martha Jany malɛ. All right. Thank you, Peter. Yep. Leya iwo malɛ. Malɛ ga malɛ. Yeah, thank you. Yes, let's wait. Banɛ tekɛ good news baden. Yeah, thank you. Yep. Gɔnär, greeting to you too, dear brother. Ci nɛr ka malɛ. Division 20 Biba, cɛ yɛ nɛr yɛn captain diaal. Captain of Division 20, cɛ yɛ nɛr malɛ. Thank for watching. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi di̱i̱t. News, wow, Rebecca mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Rebecca Nyayual Thot. Thank you so much. Thank you. Yeah. Nya Liam Ruach, malɛ, malɛ. Thank you, mal mi gɔaa. People of Pangak. Wow, wec dit kuer ŋuɔni. Wec ŋuɔni mal mi gɔaa, thank for watching. Te yɛn di cia bak di. Ka wëë rɛy dun na ja̱a̱ŋ wa ci wä kɛ mɔ go. Ala wä jɛn nyuɔrɛ kä palɛ rɔdun piny bia tekɛ ŋäc dɔ̱ŋ wa luni nɛ kiɛn kɔn tekɛ PG. Ŋot rɛy still bia kä nyuam mi jiɛ bä. Yeah, thilɛ ŋa diɛɛr kɛ jɛn kui̱ ɛmɔ. Yeah. Tin kɔn ci jiɛɛr rɛy lɔkä wa cikɛ wä kui̱ ɛmɔ. Ci lɔcdɛ tɛth, thank for watching, ci lɔcdɛ tɛth. Okay. Yeah. I will, I will. Thank you. News report. Thank you so much. Thank you. Mary Deng, a jɛn news bä. Okay, thank you, Mary Deng. Nice. Ya, tɛ kɛ ram mi te nyin ti lɛ dee guamɛ ɣɔw tɛ wäl wäl. Yeah. News, aha. Thank you so much. Thank you. Yeah, good morning to you too, dear brother Pethiang. Piu Kuɔŋ Biɛl. Good morning. Ji̱n a wä din a mali. Thank for watching. Nya bor cär. Wa nya bor cär ŋɔ yi ku path nɛnɛ ti̱i̱ni kä duɔrɛ. Ca nɛnɛ ji̱ yil. Not yet, dear. Mi li bini jɛ go̱rɔ du bi̱i̱di mi yiel, but cɛ thia̱k. Okay. Go̱rɔ du bi̱i̱di mi yiel, sis. Go̱rɔ du bi̱i̱di mi yiel a te kudu. Anytime soon ba raar ley di̱i̱t. Gat nya go̱ nyaŋ ba raar. Yeah. That's what I can assure you right now, sis. A jɛn a dee thin ɛn ɛmɔ go̱rɛ jɛ bi rɔɔdu go̱r bi̱i̱du mi yiel la wɛ mi wi̱i̱ la wɛ dee wɛ jɛ. Biba. Go̱rɛ wɛ bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Kä wi̱i̱ jɛ ni teacher dee kɛn ɛ kum dee, it's okay. Biba, be ready. Anytime soon. Ley di̱i̱t derɛ ba raar. Yeah. Good news, ja dup. Okay, news from Akobo. Akobo mi diɛn gui̱i̱ ŋä thi̱n ɔ. Brother Sibit, Akobo mi diɛn Akobo tiɛ guɔl ci Akobo Riɛk Ga̱a̱y. Mi Akobo Riɛk Ga̱a̱y bi reject right away. Dɛn Jɔk, wow, wow. Dɛn Jɔk, malɛ. Nyimaar kun ŋuɛt dee puɔli dee cieŋ a di yaar. Dhɔranɛ Dɛn Jɔk, wen di̱i̱t. Aha, wei ma in gäp gäp. Wei in te gaat tol taŋ thi̱n kɛɛl kɛnɛ ji̱ gual ko̱o̱r diaŋ. Cɛ yɛ ner malɛ, people of Dɛn Jɔk. Dɛn Jɔk Payam. Thank you so much. Thank for watching. I was home. Te yɛn a di yɛn ji̱ cieŋ mal yɛn cieŋ na mal yɛn a liak te cäk. Yep. Yɛn a dɔl kɛ 2 minute. Ti kä US, right? Mi ti kä US, yes. Our time te kɔn kɛ different hours. Yes, I know. I know, sis, yes. Wow, mi US a wär kä ji̱, yes, a wär, I know. Oh, sorry, sis. Thaw dan a göl, tɛmɛ kuɛ la run waŋ kä ŋä. Ala wä run waŋ kä ŋä, tɛmɛ thaw wäl mi tekɛ 11 minute kä UK. Ɛ thaw wäl mi tekɛ 11 minute kä ŋä. Yeah. Biba. Sister Nyɔ. Biba. Biba forever. Ci yɛ ner yɛn ɛ diaal tɔ, thank for watching. Kakuma refugee camp wec ram mi di̱i̱t yɛn wec yɛ piɛth thin mɛ ŋa̱n nyal. People of Kakuma ma yɛ. Yeah. Kuɔth malɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy ti kɔn te dhɔr mɛ cɔal kɛ Turkana district. Habari yenu? Uko salama? Oh yeah, sure. Mi ti kä US is a wär kä ji̱, yeah, sister. Thank you. People of Libya, my brothers, tin buɔm buɔm kä Libya, yeah, thank for watching. Go̱rä ni views dun. Inɛ diaal kɔn te gui gua̱a̱th mɔ cɛ rɔ dɔl kɛ 2 minute left. So ba topic cu gä. Yeah, Biba from Lou Nuer. Bor Char, Bor Char, yes, Steven. Thank you. Thank you, Mon Lual, thank for watching. Which part kä Lou Nuer ti gui ŋä thin? Gui ŋä guandiɛn. Yeah, okay. Okay, dear. Okay. Oh, wow. Blue night. Thank you, Blue, forever, mommy. Yeah, thank you. The date, the date book, thank you. Kual Bol malɛ. Malɛ, 1 minute left. Ba topic dan gä. Yeah. Jɛn ɔ, jɛn ɔ. Ya, kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, tämɛ canɛ dɔl kɛ digik kɛl, kɛ ɣöö nɔ. Yɛn ɛ diaal kɔn cia gɔ̱r, cia kui̱dun cia lat ba yɛ luɔc thok ba den. Bakɛ yɛ wä kuɛn ciɛ ba yɛ announcement ba la later. Kä wee nɛn a bakɔ announcement bakɔ lat kɛ jɛ ci nɛ bɛ lat ilɛ kä ba lar i̱ bia nɛn mi bɛ raar ilɛ. Mɔ ŋuani ji̱ numbers ba bɛ raar numbers ba den ba bɛ raar ba ruac kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mɔ ŋuani nɛ itin kɔn tin lar kɛ jɛ kɛn jɔw news. Ai kä Mary Yaŋ dɔm a mar kɛ jɔw news. An bia ŋä päl kä yɛn i̱ diaal kɔn tin go̱r kɛn ɛ ɣöö dee tɔk numbers. Bia ŋä päl kä yɛn i̱ diaal kɔn in go̱r yɛn ɛ ɣöö dee ruac numbers. Kɛ ɣöö ŋän ciɛ ŋän decision ɛ dundun. Bä wäkɛ min ca lat inɛ kɔn. Kä mi wä wä jɛn kä ɣöö jɛn bi wä ŋuan ni yɛn iyɔ, still ba ŋot dɛ banɛ lät kɛ lat ila lät kɛ kɔn. Ɛn thank you so much, debate mi gɔaa lɔŋ ci la idɛ cɛ tɛth kɛ cia bɛ rɛy a gɔaa la number mi gɔaa kuɛ ɣän luäk kɛ bia cia bɛ ram mia. Kän ŋän ɛ jɛn a la bɛ wä jɛ. Okay, okay. Okay, thank you so much, brother Jarway dear. Thank you, dear. Thank you. Yeah. Maybe, let's say, tämɛ ŋa̱t kä la wä jɛn cɛ rɛ ma ŋuɔ̱t kɛ thaani dan dhieec, thaani dan dhieec sis. Bɛ la run waŋ kä ji̱ la wä bɛ la bia te canda, bia te run waŋ yɔ. Bia te canda riɛn ji̱ US, bia te canda, yes. Bɛ gɔaa kɛ yɛ bä bia te jɛnä. Nɛy ti kɔn bɛ bɛy kɛ math kɛ ji̱ Australia, bɛ gɔaa kɛ US, bɛ gɔaa kɛ Canada, bɛ gɔaa kɛ UK, bɛ gɔaa kɛ Africa. All right. Ya, jɛn bi luny kɛ ŋa̱ raar a baden. Ŋa̱ni ca jɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal tämɛ ley a i̱ ɣöö mi nan ci ŋäc jiɔ diri bɛ rɛy. Ciɛ go̱r ɣöö diri bɛ rɛy dämaari Daniel, thank you so much, dear, thank you. Thil ram mi dee ma buɔ̱m a thil yɔk ri raan mi luɔ̱n ɣöö nyiman wuni bumä ko̱ tɛk kɛl gan man ti bum na riet ɛmɔ lɔ̱ŋ. Ya, kɛ kɔn iti bum buɔ̱m kɔn Nuɛr, kɔn Nuɛr bil kɛ kɔn iti bum buɔ̱m, yes. I'm so proud ɣöö ca ŋä dap bi Nuɛri. Ya, cä rɔ dee pär buɔ̱m kura without nurse. Nɛ kä bum kɛ jɛn kulɛ buɔ̱m kɛ ŋä. Ya. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, ley a i̱ ɣöö kuŋä mɔc kɛ ŋa̱t kä. Ji̱n i̱ tɛmɛ dirɛ ba lat ni nan. Lakin before keni bɛ rɛy ma ley. Ŋa̱c ji̱ wä puɔ̱ny nɔmɔ yɛ puɔth. Mi wi̱i̱ bɛ rɛy yɔɔl a ɣöö bi bɛ wä bi bɛ nyɛt bi ga̱r raar ɣöö. Bi ŋa̱ni gɔaa. Mi wi̱i̱ bɛ rɛy yɔɔl kä bi wä bi nyɔt. Kɛ tɔ go̱o̱r dir ba lat tɔ bi ga̱r raar. Gɔaa ni wi̱i̱ bɛ rɛy la ɣöö tɛmɛ go̱o̱r jɛ bi ba lat. Ma ka̱n liŋɔ. Kä go̱o̱r ɣöö ma ka̱n liŋɔ ka̱n cuɔp a bi ba lat. Ya. A jɛn. Mi wi̱i̱ bɛ rɛy la wä bi bɛ nyɔn wä gurä bi ga̱r raar. Ya. Tɛ ti la lo̱ liɛŋdiɛn kä social media. Ya, brother Malual Jal malɛ. Man ma gɔaa ci nɛr ka malɛ. Kuɔl Biɛl malɛ. Mi dɔŋdiɛn ciɛ mar tɛk mi cɛ nɛn pan. An kä lɔcdɛ känɛ tɛth kä jɛ. Kɔn Nuɛri kuɛ jɛ banɛ rɔ̱dan lɛl di. Si ufanye po nini? Can you do it? No, not yet. Not yet. Okay. Tɛkɛ mi cä liŋ pan, nɔmɔ liɛŋɛ liɛŋɛ ni jɛ. Liɛŋɛ liɛŋɛ ni jɛ pan ci lɔcdɛ cɛ jiääk. Kuec jɛ kɔn Nuɛri wä banɛ rɔ̱dan lɛli di̱t yɛn wä la kɔn nyin kɔn yɛr kä rɔ̱dan. Ci lɔcdɛ cɛ jiääk, to be honest, cɛ yɛ go̱r. A la page nan tekɛ Gar Kui̱ Rɔy. Gar Kui̱ Rɔy, yes. Rɔ̱dan diɛn dee wä gui wä mɛr nyan dɔŋ ruacɛ thin ŋän bä ruacɛ thin kɛ lɔc gɔy kä ŋä. Pla min cɛ la rɛydɛ. Min cia lät kä Gar Kui̱ Rɔy yɛn iri kɔn i̱ cal kɛ youth Nuɛri. Kä lɔcdɛ känɛ tɛth thin, to be honest, kɛ yɛ cɛ gɔaa jiäkä. Cɛ gɔaa jiäkä. Cäŋ ni mi la Gar Kui̱ Rɔy la gak ŋä la kueth ŋä. Ŋän cä lan mi di̱i̱t cä la lɔ̱ŋ kä page dan. Page nan cä lät kä mi gɔaa mi nhɔk lɔcdɛ jɛ wee jɛ lät a te thin. Lakin yɛn iti kɔn i̱ cia lan nan i̱ cia lat cɛ gɔaa cia mari. Ɛŋu näŋ yɛn a page Gar Kui̱ Rɔy yɔ? Ɛŋu mi näŋ yɛn a page wur mi di̱i̱t nan jɛn ɛ wur mi di̱i̱t? Ɛŋu mi näŋ yɛn a jɛ yɛn gaat kɔn i̱ cia lat ɛmɛ cia lat? I swear to God cɛ bi gɔaa kä ji̱. Wa biɛ wä la̱a̱t tin ɔm page mɔ. Cɛ bi gɔaa kä ji̱. Cɛ gɔaa jiäkä. Ci lɔcdɛ cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛn ɛ nan ɛ jɛ pan ɛ ɣöö page ɛ dan ɛ ci Mɛr Nyandɔw. Cɛ nöŋ followers ci nyin ŋuan ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ page mi dee tɛk mi dee cam thi̱n. Cia ŋa̱cni ɣöö ci gua̱n ɛ cɛ ku lät thi̱n ɛ cɛ ci lät ɛ ku nä cia ci ɣɔ̱ naŋ te dee dee cɛ gɔaa ciɛ ma. Cɛ gɔaa mɛ ci rɔ lat pan cɛ gɔaa. Page dee mi dɔ̱diɛn an cɛ bä raar thi̱n nyuan ɛ jɛ kɛ mi kuan ɛ jɛ follow. Kuan ɛ jɛ nyɔk kɛ mi ban ɛ jɛ wä follow. Ya. Ca page dee ca ak ca kual ɛ kɛn wa̱a̱n ti kɔn ɛ la gaat Nuɛri. That one is not good ya jama, cɛ gɔaa jiäkä. Page ma Nuɛri ca ak ɛ kɛn kä ca naŋ ɛ kɛn. Cɛ gɔaa ciɛ ma jiäkɛ. Jiäkɛ. Cikɛ kɔn kärɔ̱dan di den dɔlɔt kä ti̱ti̱. Cikɛ kɔn kärɔ̱dan. Dee lɔ gɔaa ni jur ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö kɛn dee kɛ la bäkɛ la ɣöö dee ŋuani dee kɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn mi nɔŋ diɛn Gar Kui̱ Rɔy ram mi di̱i̱t. Ram mi di̱i̱t kä kɔn. Mi wuur ɛ kɔn ran ɛ te nyin ɛ ti lɛ dee gua̱nan kɛ ti jakä lɔcdɛ kä tɛth. Dee kɔn lɔcdɛ jakä tɛth ɛ ko̱ jɛn ɛ gua̱nan mi di̱i̱t yani. Ci kɔn dee mind mi ji̱ ram mi tɛm mi lo̱o̱k kä jɛ ci dee mind kɛ ti kɔn ɛ. Dee kɔn guiy ni di̱t ɛ kɔ banɛ ni̱n kɛ banɛ kɛ rɛp. Ɛ diet dan mi tekɛ kɔn kɛɛl kä la nanɛ cɛ lat bä dee ni jɛ ŋic. To be honest, ca gɔaa jiäkɛ. Ji̱ ram mɔ mɛ ciɛ lat ɔ, please, mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r li̱ŋä kɛ thoŋ naath. Min ci lat jiäkɛ, ca gɔaa jiäkɛ, please. Luny ni Gar Kui̱ Rɔy, luny ni ɛ pecdɛ. Luny ni ɛ pecdɛ. Luny ni ɛ jɛ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t la ciɛ cɛ la lät thuɔ̱ɔ̱ŋ. Wiaa kä my timeline kä Mary Nyandɔw. Tɛkɛ pecdɛ mi cä lɛl, yes. Yes. Tɛkɛ pecdɛ mi cä cia pan mɛ ca nɛn lɛ mɛ lɔcdɛ cɛ jiɛ lo̱cɛ. Lo̱cɛ. Lɛ mɛ lɔcdɛ cɛ jiɛ. Ci lɔcdɛ jiɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t la ciɛ cɛ la lät thuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca cia pan pecdɛ mɔ kuɛ follow. Pecdɛ min cɛ nyɔk kɛ mɔ gɔrɛ jɛ man Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tekɛ nɛy ti 1000. Bia pol lɔ wec gua̱a̱r. An ji̱ ram mɔ ci nɔmɔ ciɛ latdɔ. Ji̱ ram mɔ ci nɔmɔ ciɛ latdɔ. Ci pecɛ nan ciɛ ak kä ciɛ kɔl thim bi wä lɛl jɛ. Thilɛ bi wä lɛl jɛ. Jiäkɛ. Ya, nɛnɛ jɛ ca ŋä ku thuk report kɛ jɛ ruac ɛmɛ latdä mɛ. Ji̱ ram mi guiy jɛ ɣöö i̱ ŋän gua̱n tɛɛr gat rɛ kui̱ ruac, ŋän ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr gat rɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ di̱t ɛdɛ. Ŋän ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr gat rɛ kui̱ ruac. Ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr gat rɛ kui̱ ruac, to be honest, ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr ɛn raan kä kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn ruac. Cäŋ ram mi ciɛ lar mi jiääk thilɛ ŋän tɛɛr kɛ jɛ. Ɛ gak lat ni jɛn. Okay. But mi wä na wä kä ta̱a̱ kä ɣöö jɛn ni ti kɔn dee fight kɛ kui̱dɛ kɛ kɔn gaatkɛ. Kä kɛn kɔn ni ti kɔn cɛ dap kɔn Nuer community. Dee na fight kɛ kui̱dɛ mi tɛkɛ mi jiɛ mi lat kä jɛ gat mi la ri̱cdan ciɛ cuɔ̱ŋ dee duet dee lar. Ŋän ciɛ ŋän gua̱n tɛɛrɛ. Kä pecɛ nan ŋän ca lat cä lät tin ɛlɔ̱ŋ. Ɛn go̱o̱r bɛ nɛy tin kɔn bɛ kä ji̱ ɛ mer nyandɛ wä. Tɛth lɔcdä kɛ jɛ min tɛk kɛ jɛ, tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Cieŋ ɛ danɛ ci nɛy gaak kɔn ɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛ laŋa gɔ̱a̱r kɛ ŋa̱r kɛ laŋa jiök kɛ pecɛ ma cui̱ bäny piny ri̱n i̱ ciötdɛ. Ca dee mɛc la̱t kɛn tetdɛ ŋa̱ nyandɛ wä. Ca dee la̱t Kuoth ɛn ɛ nhial. Ca dee la̱t. Ca dee la̱t kɛ lɔcdɛ mɛ tɛk kɛ ŋä mɛ. Cieŋ ni mɛ cieŋ lät kä tɛk ji̱ tɛk kɔn la̱t ɛ kɛ kua̱k kɛ naŋ ɛ ɣöö ɛ ram mi di̱i̱t ni jɛ. Ram mi di̱i̱t la kueth ji̱ bɛ ji̱ lɛl ŋu, bɛ ji̱ lɛl ŋu, bɛ ji̱ lɛl ŋu. Kä jɛn cuɔpɛ ni gua̱a̱mɛ. Ɛ guɔ cä tɛɛ diaal ɛ kɔn yɛl ɛn ŋäcä kɛ päl. The same kä ji̱n ram mi ciɛ wä ŋa̱r ŋa̱r ɔ cɛ gɔaa jiäkä. Lueek ni kɔn ɛ gɔɔ kɔn gaat nuääri. Cuan raan la nɛn ɛ cɛ dun ɛ cɛ lat kä bia wä lɛl jɛ. Pecɛ naan kua pɛy. That's why jɛ naan anaŋ kɛn jɛ kɛn gaat kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱t kä kɛn. Ɛ? Dee luäni jɛ mi ji̱ ram mi go̱o̱ri jɛ wä dee nyuɔ̱th jɛ wä jɛn tɛ mi dee cam thi̱n dee luäni jɛ. Dee jiön ɛmɛ la lɛl kɛ jɛ nɛnɛ. A jɛn blessing ɛn ɛmɔ kä jɛn puɔth ca wä luäni guur kɛn muɔɔr ba i̱ puɔth bi tɛr jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ruac ɛ kurɛc kɛ jɛ pan. Ɛ riet mi jiääk ɛ lam. Cäŋ thilɛ bɛ lar kɛ lɛp dɛ ŋot i̱ still lɔcdɛ wi̱ni mi bɛc in bɛc kɛ lɔcdɛ ji̱ ram mi ciɛ naŋ a ci bi pual. Duŋ radɛ diɛn cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi struggle kɛ duundu. And then bi mi wä ben min ca mi thi̱n biɛ wä jiɛ gɔaa bɛ cua duun puthä. Kɔn Nuer community jiɛ gɛ mi lät kɔn kɛ rɔɔdan. So na mama kamɛ kɔn kɛ duun pecä na ma kä lɔrä ni jɛ wä wiaa guɔrɛ jɛ pecdɛ mi nan min cɛ cia kä mer nyɛ dɛn pal. Ala ma nuɔri dɛ mi nan kuɛ Apollo. Kuɛ Apollo. Nyɔnɛ jɛ kɛ mi nöönɛ jɛ nhial. Kɔ jɛn tɛ̈th lɔaacdɛ mi go̱o̱r kɔn jɛ puc ɣöö do̱ri jɛ ni dee kɔn rɔ̱dan jakɔ banɛ jɛ kɛ tëk thi̱n. No̱ŋ ni gar kui̱ ruac no̱o̱ŋ ni jɛ nhial. No̱ŋ ni gar kui̱ ruac no̱o̱ŋ ni jɛ nhial. Ciɛ jɛn. Cäŋ ni mi la ruac jɛ ti diaal kɔn la lät kɔn kueth kɔn kä lɛl kɔn di. Okay, päri kɔ dee guur bä dee ji̱ lät kɛn ɛmɔ. So no̱ŋ ni jɛ nhial. Luɔt ni jɛ riet ɛmɛ lar yɛn. Yɛn ɛ diaal kɔn ti nɛn yɛn ɛ luɔt ni jɛ. Cuarɛ bi guic ni ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri la yɛn ɣöö opposite la yɛn ŋuani ɛ wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn. Ba wä tɛn ni lɔcdɛ koci piny ɛmɔ cɛ ji̱ ni nɔ thil ŋä tɛl lɔc Kuoth ɛn nhial Kuoth wec guic ŋä. Thil ŋä tɛl lɔc thin atɔl atɔl lo̱o̱ jɛ min ca la̱t thin cɛn ɛ go̱o̱r lo̱k jɛ. Lo̱k jɛ ŋi̱ny ŋi̱ny an luɔt ni jɛ kä mi nhɔk yɛn ɛ dee yɛn ɛ puɔl luɔm pecɛ da̱a̱n. Dee yɛn ɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhial gar kui̱ ruac dee rɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n mi ti̱i̱ rɛy do̱r kɛ nɛɛku. Ci di̱t ni mi ji̱ raan cɛny kä jɛ kɛ tëk. Ŋän mëë di nyandɔɔ mëë cä ben kä social media la ŋa kueth kɛ nɛy ti ŋuan yɛ lar nɛ mɛ. Mɛ lät kɔn ɛmɛ ŋi̱i̱c. Tëëkɛ ram mi di̱t mi dee ŋi̱i̱c ram mi tɔt kä tëëkɛ ram mi tɔt dee ŋi̱i̱c ram mi di̱t. Gua̱thni kɔn diaal mɛ lät kɔn ɛmɛ ŋi̱i̱c kä social media mëë ba kä social media mëë dan. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan i̱ cuarɛ jiɛc ti go̱o̱r kɛ ni jɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba ŋa ka̱m piny ɛ kɛn. Go̱o̱r kɛ ni jɛ ba ŋa ka̱m piny ɛ kɛn mäni ram mi ciɛ kueth cuɛ bä raar kɛ kueth ni dä. Mëë ci te diaal tɔ̱ cä kɛ ignore tha̱a̱n ɛn ti ŋuan ɛ kɛn te mɛ ca kueth päl. Ala lar jɛ ŋä nyandɛ wä cä ŋi̱i̱c kä social media ciɛ ka̱y. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn te ya kueth ca päl ɛ kɛn ci kɛn ɛ bi jɛ. Kä mɛ ba kä kumɛ gual na dhɔl tin ɛn kueth. Kä la biɛn guiy jɛ mëëdan ɛ jɛ nɛ fan kä jɛ kä guiy jɛ ba dɔŋ ikɛl biɛ naŋ nhial. Kɛ social media tin ji̱ rɛl kɛ tin ɛ kɛn kɔn naŋ kɛ na nhial ɛ kɛn min guiy kä social media mi jiääk. Mi gɔaa ca jɛ po̱o̱l lo̱k kä ca jɛ guur. Ciɛ jɛn. Tɛɛkɛ ram kɛl mi la lar jɛn platform cɔal social media, Facebook, i̱ gua̱a̱k gua̱n jiäkni tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn la nhɔakɛ ni gua̱a̱k mi jiääk, la nhɔakɛ ni mi jiääk tuɔɔk kä social media. Mi ciɛ kun ɛn tɛm mi lɛ rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kueethä bi ji̱ kɛ ŋuan. An ni yɔɔk kɛn nɛy ti diaal tɔ̱ ri̱wdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn cikɛ nɛy ti wa bless ni ji̱ ji̱ ram mi lat nɔmɔ. Cik lat ni co̱o̱ni ca ja wa lɛy ɛ kɛn. La wa naŋ ni ji̱ la ram mi jiääk. Mëë cä bä raar kɛ jɛn style ɛmɔ kä social media nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ change, to be honest. Nɛy ti ŋuan ɛ la guɛy ɛ mëëdan ɛ ta̱a̱ raar. Cikɛ nɛn tämɛ cikɛ change. La raan a kuɛ bä wä döl jɛ tok guam ci nɛy rom thi̱n. A wa dɔŋ i̱ dual lakin ci nɛy ti ŋuan a wä jiɛn tämɛ. A jɛn naŋ mëë nyandɛ wä nhial ci nɛy ti ŋuan cikɛ change. The same kä ram mi di̱i̱t bä mi tɛk kä ram mi di̱i̱t mi cɛ wi̱c a bäl kɛ ti latkɛ. A la lätdä ji̱ jiäk bä ciɛ bi naŋ i̱ gua̱n tɛɛr. Bi nyɔni jɛ kɛ lɔcdɛ bi nyɔni jɛ kɛ campaign. Ko bi ŋa̱cni jɛ ɣöö run kɔn cɛ cop thi̱n cikɛ ciek kɛ run ti amäni ji̱n bi cop a gua̱a̱m ɣöö run. Bi lɔcdɛ biɛ ka̱m piny ciek kɛn gat kui̱ ruac mëë cieŋ kä kuëth kɛ jɛn gua̱a̱ bäär ëëdan cɛ nyin ɛ diaal ɛ lat ɛ cɛ kɛ lat. Mëë kään kɛ loc tëëkɛ ti ŋuan kɛ ni loc puɔ̱nydɛ. Cɛ jɛn mi ba bä ruac kɛ dee ba bä ruac kɛ dieth. Ba bä ruac kɛ dieth kɛ ɣöö ji̱ raan ci ram mi dieth ciɛ lɛl kä mi jiɛ. Ba bä ruac kɛ dieth kä luɔtdɛ ni jɛ. Cɛ jɛn. Kɛ ɣöö cɛ ŋä dieth jiɛ ɣöö ni jiɛ ɣöö mäni ji̱ ram mɔ ciɛ lɛl kä nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Cäŋ tɛɛ mi lo̱wi. Kɛ ɣöö run la cɛny kɛ tɔɔdiɛn. So ruac mɛ jɛn an a lar a kɔn ɣöö kɔn ŋi̱i̱ni kɔn. A la do̱ran tëëkɛ gua̱a̱th mi ca wä thi̱n mi ca naŋ thi̱n a nɛy tin ca social media ca use kɛn a jiäk ni wän. But in tämɛ tɛn nɛy ti ŋuan ti luny jɔk kä luny nɛn diaal jɔk banɛ loc tekädan ëëdan. Mɔ kɔn loc tekädan ëëdan a la nuääri. Bi ciaŋ luthä mëë la ram mi di̱i̱t la luthä gat bi luny jɔk. Bi ciaŋ luthä mëë la ram mi dɔ̱diɛn mi ci maar kä raan. Mëë la luthä jɛn inän a ciɛ dee la riɛn mi jiɛ la jɛl a guɔ̱ŋ a jɛ bi luny jɔk. Bi ciaŋ mi cua lo̱k ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi tɛkɛ mi ca duer ji̱ mi bi dueru ciɛ cuɔ̱n bi bɛ claim kä social media. Kä ram mi ci ji̱ la̱t ji̱ jiäk bi nɛy ti ŋuan ni kɛn ba li̱eŋ nyɔk kɛ kɛn ni kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba nyɔk kɛ ŋäc ɣöö dee raan dee kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ a wanɛ bi do̱r luɔc tekädɛ. Ci bi bath ni kɔn bi wä ni kɔn kɛ mi luɔc ni kɔn tekädan. So ŋäc ŋuani ca jɛ jɛn puɔ̱nydɛ dɔp kɛ jɛ, ŋäc ŋuani dɔp kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ŋuani min ca dee dɔp ɛ raan. Komi ŋäc ŋuani ci kui̱ ŋuani ciɛ, but ŋäc ŋuani dɔp kɛ jɛ. La̱rä jɛ kɔn kɛ thuɔ̱k ɣöö min ca lat ɛ ram ɛ ciɛ lat. Cɛ feel sad ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Pecɛ nan mɛt dan ɛ wath in jɛn ɛ nɛy ti 340 tin 340. Kä kɛn päth tëë diaal ɛ kɔn ba̱ny jɛ piny kɛ nɛy ti 3000. Gat tɔy diɛt, I think, I think, I think. Okay. A ji̱ cä lɛ lo̱c. So ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ba̱ny jɛ piny, you know, ba̱ny jɛ piny nɛy ti 35 followers. Ti ti tin ɛn pecɛ dan. Kä kä lɔcdä ka̱n go̱rä di lo̱ a i̱ ba naŋä kɛ ɣöö jɛn i̱ ca la̱t kɛ no. Ji̱n gat ɛmɔ dit gat kui̱ rɛy dit luɔc pecdɛ. Kä mi ciɛ jɛn guɔ̱r nɛ pecdɛ mi nanɛ cɛ nyɔk kɛ gɔ̱a̱r ɛma nuäärä guɔ̱r nɛ jɛ. Guɔ̱r nɛ jɛ. Kuanɛ jɛ promote a loc guɔ̱cdɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛn täämɛ mi wee wä tekɛ ɛn duundɛ mi naan tekɛ nɛy ti 1000. Kɛ nɛy ti kɔn ca ja guɛckɛ bi lɔcdɛ bɛ niɛɛr. Derɛ riɛw nööŋ kä jɛ kɛ ɣöö jɛn ram mi di̱i̱t. Derɛ riɛw derɛ nööŋ kä jɛ. So ruac mɛ latdä jɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö mi la pal kɛ mi jiääk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min pal kɛ mi jiääk thilɛ mi gɔaa mi pal kɛ. Kä ji̱ ram mi päl mi jiääk jɛn ji̱ ram mi ti kɛ blessing kä jɛn ji̱ ram mi naan la kuäär. A jɛn ji̱ rui̱ naath ɛn ɛmɔ ram mi päl mi jiääk mi ca lät kä jɛ raan. A jɛn ram mi gɔaa ni jɛn ram mi ci mi jiääk cuɔl kɛ mi jiääk jɛn ram mi gɔaa ni jɛn kui̱ Kuɔth. So ruac mɛ lar ɛ jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö pal ni tin diaal ɛ kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar ɛ jɛn kɛl ɛ cɛ bi nyɔk kɛ ma rɛy kä tin diaal ɛ kɔn kɛ debate dan ɛ canɛ lat. Bä wä luny raar i̱ yɔk kɛ thiaŋ mɔ ŋuan ni nɛy ti kɔn i̱ kɛn i̱ yieen i̱ bä ben kɛ jɔw ni mɔ ŋuan ni nɛy ti kɔn i̱ kɛn i̱ lar kɛ jɛ namal bä wä ben kɛ jɔw ni ti kɔn i̱ guic kɛn i̱ ŋa̱t ikä. So thank you so much, guys, thank for watching. Yɛn nɛy diaal kɔn ma ley ŋäni cɛ disappear cɛ jiɛn. A wä där kä kɛn nɛy ti kɔn te kä US. Yeah, thank you so much, dear. Thank you. Ŋuani ca jɛn bä rɔɔdä ga̱a̱r raar, bye for now.